Umaha Rapati alongri Sar Habe Amei ahin pen patirpi ponsi patumi Kuthepi LP School pathu aklam along rek apirthat thok ponlo. Bangso rek pirthat kethok pon nangkok lake ningkan pho pen ephong thok bom vang bomlo. Rek pirthat kethok nangkok lake Umaha Rapati alongri kedo arat keduk keboidet atum pirthat mate sining recho kethok chejir un-e atum chetongdun pen chardom chardidun lote alangli ta pirthat aphan kachethok athenglo pusi pherangke athengno than pachini pon. Umaha Rapati rek pirthat kethok along vomut vokan phak angthin anta mesen pusi Habe ahin pen pherangke athengno than pon. Lasi pining aningkan ke choklem me chodam meji pusi ning chepathe seroi pon. La-an parta hor kangthir kitun ahut arni sopik. Bonta labangso kurusar hor kitunlo pulote arve jangvekji. Jongsi pining asengkan choklem me chodam meji pulote ahok arve ta jangveklo. Lasi pining asengkan ke amut chonpro asang chonproji choklem me chodam mepo pusi than. Rek apirthat kethok lake ilitum jongjong jongsan a chijun kali lake, nelitum Karbi kurpho, itum dak Umaha Rapati alongri along kedo-an lake itum Karbi kurpho arat dak ke himi do, jangre do, hemplak do, hemcher do, anuttin ta mane sining recho ke ripetpe. Laso aputhak si nelitum dak lake nelitum an pining chodali itum ningkan pho pen phoi rek apirthat kethok do, lasi itum pining ningkan pho kechok pensi nelitum pining rek apirthat thok. Dak abang ke lahelo non kevangji, laso aningkan pho alam bilo non kevangji an abang ke ladak Habe Sikopi Basapi rong asar, arong Basapi atum pen kedanglok non a-committee sitame sengpo, amei sitame sengponpo. Lasi atok ano kedo-an sitame mane ladak Habe Sikopi rong Basapi ke, laso committee kesengponji aphan ke anuttin sitame ladak abang ke chesik chedang pon nangpo athe ladak laso Umaha Rapati alongri laso keklem kedam along kacherapdun lake nelitum Karbi Honghari so-arlo amei ahin pen sitame ning arongpik. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.